Our theme song, Look for the Waymarks, hymn number 413. Look for the waymarks as you journey on. Look for the waymarks passing one by one. Down through the ages, past the kingdoms far. Where are we standing? Look, the waymarks are. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. Down through the ages, past the kingdoms far. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost o'er. First the Assyrian kingdom ruled the world, then Medo-Persia's banners were unfurled, and after Greece the universe as well, Rome seized the scepter. Where are we today? Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. Down through the ages, past the kingdoms far. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost o'er. Down in the feet of iron and of clay, weak and divided, soon to pass away. What will the next great glorious drama be? Christ then is coming, and eternity. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. Down through the ages, past the kingdoms far. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost o'er. Naimbag nga rabiyo, mananay tayo ng kapsat. Nagyaman tayo tigundaway, nga intud manan niya po yus kada tayo iti panawen, nga adalan dagiti sasauna. Numan pa'y iti panawen tayo, kataglabas iti bagyo. Kung magyaman tayo ay tayo ng kapsat, mabalin tayo nga adalan dagiti sasao niya po Diyos. Idi naglabas ay tayo ng kapsat, kinita tayo no kasano iti panagbalin dagiti talong agagayem ni Daniel, nga tibker iti pamating ati makder. Kaya iti dati yung gundaway, kitaan tayo matay tayo nakapsat, no kasano iti panakakonverter ni Nabucodonosor. Ta iti kamudyanan nga tiyempo ay tayo nakapsat, kasapulan nga iti sagtungkal may sagada tayo, at daan iti nasuding nga panakakonverter na babaen iti parabor ni Apo Diyos ay tayo nakapsat. Kitsagbay tayo nga agtuloy, agdumog tayo, tagkararag tayo. Nayat nga Diyos sa mami anay langitan. Agyaman kami iti ayat mo kada kami. Iti panang salaknib mo, panang isalakan mo, sagtunggal may sa kada kami. Iti dito yung gundaway, adalan mi manan apo dagiti sasaw. Makisao ka man kada kami, babay na po iti Espiritu Santo. Agyaman kami, iti panang dengeg mo dito kararag mi, itinagan po may Jesus. Amen. No, kitkitaan tayo iti nakapsat iti Babylonia, dayta nga panawin. Isu itayan ay iti nakapsat iti sibilisasyon. Isu itayan iti sentro. Kaya nang nangruna iti nakay pukosa na dayta adda kakapsat kini Nabucodonosor. Kasano ay iti nakapsat ni Nabucodonosor anabalbaliwan iti parabor na po iso. Kaya kitaan tayo kapsat iti paulo nati adalan tayo engraving of grace, Nebuchadnezzar's conversion. Dahil pan nakayukit iti parabor, pan nakakonverter ni Nabucodonosor. Tanong kikitaan tayo ay nakabsat, dahil nga panawin ni Nabucodonosor ay nakabsat, ipagarup na nga iso iti Diyos.
Ipagarup na isutag nayon nga agagturay. Ipagarup na isulaan ket awanan iti sabali nga ari iti sangalubungan iti nakabsat. Kita antay man, anya iti kay papanan itinagan na nga Nebukadnesar, Nabucodonosor ay nakabsat. Dayta ket naala iti talo nga balikas. Umuna kabsat Nebo protects the crown. So iti Diyos iti Babylonia nga ni Nebo ay wanan nakabsat iti korona. Dayta korona ay nakabsat iti panagturay. Then Chad means vessel. Isuna ay nakabsat iti salugan iti bendisyon kadag iti tattaw iti panawon na. Iso ipagarup na iso ti Dios. Ken nisar kabsat, the one who watches nga isuna iti mangkitkita. So kanong kitkita tayo na kabsat, tinagan nga Nabucodonosor ket kasamalang kabsat ipagarup na nga iso iti Dios. Dayta nga panawon ay nakabsat, iti balegi at dakenkuana, iti nabalitukan nga kapadasan ti nababulan niya, ket narpad na, addan iti balegi ay nakabsat, naparmek na, dagiti kabusor na, kadagiti sangwanan na, sikigan na, likudan na ay nakabsat, iso itagturay. Ket itatanay ay nakabsat, ipagarup na, iso na ay nakabsat, ket he is indispensable and indestructible. Isuna iti kapapatgan, ken isuna kakabsat, haan nga marakrak, haan kakabsat nga madadael. Dayta itadadi panunot ni Nabucodonosor. Iso nga ita nakabsat nalaka, nga isuna kakabsat ket addaan iti kinapalangguad. Addamin kenkwana, banlegit, turay, baknang, tattao, balegi ti gubat, adamin kanya na iti nakabsat. Kiti tatan, inaramat ni Apo Diyos kakabsat. Daytoy nga ari, maysa nga pagano nga ari, ngem inaramat na Apo Diyos, tamno iti kasta, ipakaammo na nga dati Diyos nga si bibiyag. No, kita tayo iti nakabsat, anya dagiti, sumagmamano kakabsat nga panakay kita dakin Kristo, panagsarak da iti Diyos sa ito nakabsat. Anya dagiti lugar nga nakita na ket binigbig na nga adda iti Diyos. Umuno na ito nakabsat, ijay Daniel 2:46 ken 47. Dito man na ito nakabsat, iti kunana. Iti kasta ni Ari Nabucodonosor nagpatlog, ket nagrukbab ken Daniel, ket inbilin na amang ipaayda kuma ken kuana ti maysa nga daton ken bangbanglo. Ti ari simungbat ken Daniel ket kinunana, pudnoonay ati Dios yo, isu ti Dios dagiti di Dios, ken apo dagiti ari, ken mangipalgak kadagiti palimed, idinto ang mabalin mo nga ipalgak daytoy nga palimed. Anya ti pasamag ti tayo ti nakabsat, dayta ket ijay Kapitulo 2. Inpakita ni Daniel dahil tagainap ni Nabucodonosor. Inbagana pa'y iti kay papanan na. Ket idi ko na ito nakabsat, usto ko na na. Dahil ito, iso ka binigbig na kakabsat. Nga niya ti, anya kabsat iti kinunana. Iti Diyos yo, iso ti Diyos, dagiti di Diyos. Iso ti Apo, dagiti ari. Ken iso ay ito nakabsat. Iti nangipalgak daytoy. Binigbig na ito nakabsat. Dayjay iti umuna nga panagsarak ni Nabucodonosor kinni ni Apo Diyos. Nandiyo ito nakabsat, inarama na di pagano nga ari nga ipamatmat kada tayo. Iti masangwanan. Iti nga panawon ni Daniel kini Nabucodonosor. Ay ito nakabsat. Nga naimatangan da. Iso nga, naginadal tayo din na minsan nga rabi ay ito nakabsat. Kasapulan nga at dato'y diskulan ti historicism. Napasamak idin. Inpakita kakabsat ni Apo Diyos kini Nabucodonosor. Naaramat da iti maysa nga pagano tapno iti kasta ipakaammo ni Apo Diyos iti mapasamak iti masangwanan. Anya na ito nakabsat. Iso nga kada tayo nga kas mamati kini Apo Diyos maysa da iti nga karit.
Baka dagiti Nabucodonosor, kadagiti karuba tayo, kadagiti katrabaho tayo, wino sa dino man ay nakapsat. Nga daytoy kat mabalin na nga ipakita ni Apo Diyos, kan mabalin kakapsat, nga dagitoy kat makonverter. Hala nga ito kapsat nga iti Nabucodonosor kat may sangari. No di kiti siya sino ngagbirbirok iti panakay sa lakan. Dahil diya kapsat. Then, he acknowledged God as King of Kings. Binigbig na iti Diyos nga iso iti ari kadagiti ar-ari. Dahil iti nakapsat iti umuna nga panagsarak da kini Apo Diyos. Anya iti nakapsat iti may kadwa nga panagsarak da. Na ito dinadal tayo. Iti naminsan nga rabi. Dahil iti nakapsat iti kunana iti 3:24 ken 25. Iso si mungbat ket kinunana, adtoy makitak dagiti upat a lalaki abulos a magmagna iti tinga ti apoy. Ket awan ti donor da, ket tilanga ti may kapat kas maysa nga anak a lalaki dagiti di Dios. Iti kasta ni Nabucodonosor, immasideg iti ruangan ti orno, adumardarang nagsao ket kinunana, Sedrak, Mesak, ken Abednego, da kayo nga adipen ti kangatuan nga Dios, rumwar ket umay kayo ditoy. Iden ni Sedrak, Mesak, ken Abednego, rumwar da iti tinga ti apoy. Danyo ay da nakapsat, danyo ti may kadwa. Anya tinakita na, bibuyaan na, talo kakapsat iti purwak da. Ngaman niya tinakita na, danyo may kapat ko na kasla anak dagiti di Diyos. Magmagnada iti nakapsat. Ijayan iti apoy, krematorium man dita, magmagnada. Ngam handa kakapsat nga talo. No di kadi upat da, kinaduaan ni Apo Diyos ida. Anyan nga nagmay tayo na nakapsat kung daway. Ni Nabucodonosor nakita na nga adda iti Diyos. Binigbig na iti nakapsat. Tayo ipampamatmad na po si Kinkwana, nga haan nga iso na ti Diyos, at dapay ti agturay, anabilbilag kinapigpig sa ngem kenkwana. Awan iti sabali, no ni Apo Diyos. Ipapabigbig mo ni Apo Diyos ay nanakapsat at takada tayo. Nga iso na iti si bibiyag nga Diyos. Iso na lang nga iti nanakapsat ti addaan bilag. Saan nga iti nalpas tayo? No, iti title, sagbay tinagan tayo. Saan nga iti baknang tayo? Saan nga dagiti sanikwa tayo ay nanakapsat? Ipagpakita na po Diyos kada tayo, nga iti talgad tayo at dalaan kinkuana. Haan nga iti masangwanan. Nang nangruna tatay na nagabsat, iti panawon tayo iti COVID, nakita tayo, awan iti maaramidan tayo kabsat na awan ni na pa Isus. Kat iti daytan, nga parang bigbig na iti nagabsat, anyan tinapasama kinkuana, he recognized the Son of God. Daytoy iti anak iti Diyos. So nga iti nagabsat, kada kayo magbibuya, iti Facebook, ang dagdag tayo, adalang may nga bigbigan tayo. Anya ti bigbigan tayo, na pa Isus akas mangisalakan tayo. Awanan iti sabali ay ito nga kapsat. Isong kagundaway tayo, daytoy iti panawin, nga awatan tayo kinkwana. No ni Nabucodonosor, nga may isang ari, na bigbig na iti Diyos ang mangisalakan. Kastamot kumati panagbiag tayo, bigbigan tayo, na pa Isus akas mangisalakan tayo. Dahil nga ito nagabsat. Anya pa iti pasamak. Kasano ay ito nagabsat, iti pan nakakonverter na, daytoy ari anapalangwad. Anya iti gapuna, nuapay nga dayjay kinatangken na, limu nang, no anya dayjay kinatangsi na, nagbalin, anapakum baba. Dito ay nakabsat iti, kurana, iti Daniel 4, versikulo 30. Nagsaw ti ari kat kinunana, san aya da iti didakkel a Babilonia, a binangon ko, a maipay ti palasyo ana arian, baban iti bilag ti pannakabalin ko, a maipay ti dayag, to'y kinatanok ko. Nakita nyo ay nakabsat. No, adalan tayo dita, nang nanglunay na nakabsat iti Kapitulo 4, nagtagtagin na dakkel na kayo.
Kadayta nga kayo ay nakabsat. Paglinungan, dagiti tumatayab, dagiti animal, pag dagiti bunga na, ado pa kay ranudan na nakabsat, nadayag. Kaditi tagtagin na ba nakabsat nga may isa nga kayo, ipagpakita na daytoy, may isa nga bilag konturay. So nga, naited kinkuha na ti sir mata, iti bilag konturay. Kaditi tanay nakabsat, kaya na nga mamuan, no niya iti kay papanan na, takalpasan na daytay na nakabsat, at day ti may nga boses nga naggapo sa dilangit, anyan ti kunana, pukanin nyo, no, pugipugin nyo, iramutan nyo, kunana kumain din nakabsat, ngayon niya napasamak. Dahil iti napasamak ken kuana. Iti kuana iti nakabsat, mariribok iti panunot na. Kati iti kuan, neba na ni Daniel. Daniel, ilawlawag mo, dahil iti tagtaginap. Ilawlawag ni Daniel. Ay ito nakabsat. Di kayo sika, kano, umayto iti panawon, nga iti pagariyam, may katken ka. Ay ito nakabsat. Dahil iti balakad na. Dahil iti inbaga ni Daniel. Kat ko na ni Daniel, apo ari, nudenggenak, kat pagsayatam, daytoy. Iti kangatuan, nga ari ited na iti ukom ken ka. Ngam no patsyanak, wala na iti nakabsat, pagsayatam. Nalabit, iti panawon nga ni Nabucodonosor, ay iti nakabsat. Idinabit pa iti tagtagid, malaglagip na, malaglagip na, malaglagip na. Ngayon nabasahan tayo ay iti nakabsat, iti Kapitulo 4, nitan, kalpasan iti makatawin. Kalpasan iti 12 abulan. Agparparier na labit ay na nakabsat, iti palasyo na. Hindi ko makita na, iti Babylonia, iti bilag na. Iti Babylonia ay na nakabsat, iti alad na, mabalin kakabsat nga nalapad dayta. Nakita na ba tayo na nakabsat, iti hanging garden, tinakabitin nga Arden, iti Babylonia iti nakabsat. One of the 7 wonders of the ancient world. Hanging gardens of Babylon. Kididikuan, anya iti kunana iti nakabsat, iti versikulo 30. Napansinin nyo, dadi kunana iti nakabsat. Kunana, dakkel a Babylonia, abinangon ko, anya pa tibilag ti pan nakabalin ko, ken kinatanok ko. Kita nyo iti nakabsat. Binangon ko, pan nakabalin ko, kinatanok ko. Kalpasan na nga, inbaga dayta. Adda na iti nakabsat, iti bose nga nagapo sa dilangit, na ipanaw kinkwana, iti pagarian. Nga napasama kabsat, babaan da di kinapalangguad na, ken iti panagtalik na, iti bukod na nga bagi, da di pagarian, na ipanaw kenkwana. May sa tayo ito nakabsat nga adal, nga maadal tayo. Nadaduma, agtalikak iti bukod ko, agtalik ka iti bukod yo. Hanki din na ito nakabsat, talik tayo iti bukod tayo nga sirib, bukod tayo nga pigsa, amin bukod tayo. Pero nadaduma ito nakabsat, saan tayo nga bigbigan ni Apo Diyos. Kastoy tinapasama kakabsat kin ni Nabucodonosor, haan na nga binigbig iti Diyos. Babaan da di kinapalangguad na, kin panagtalik na, iti bukod na napigsa. So, naipanaw kinkwana iti nakabsat, iti pagarian. Kaya no kitan tayo iti nakabsat, anya ka di iti panaka, converter na. Kuna na iti versikulo 32. Ket, mapagtalaw kanto ti arpad, dagiti tattao, katagtaan kanto iti yan, dagiti animal, iti tayak. Ket, may paarab kanto, akas dagiti bakbaka, ken dagiti pito nga panawon, aglasad danto ken ka, agingga iti mabigbig munto, at ikangatuan, agturay iti pagarian, dagiti tattao, ket iso, ited na, ti siya sino man kayat na. Iti daydimot lang nga oras, natungpal ti banag ken Nabucodonosor, ket napagtalaw iti arpad, dagiti tattao, ket nagarab iti rot, akas dagiti bakbaka, ket ti bagina naslep iti linaw ti langit, inggana
ati buok na ti mubo akas dot-dot ti agila, ken dagiti kukuna kas kuko dagiti tumatayab. Kaya nyo ay nakabsat. So, naipanaw. Kaya tayo nakabsat nga sa gitna magbada dadto mga agadada lycanthropy. Dahil tayo nakakabsat nga sakit. So nga natungpal dahil kinuna kakabsat ni Daniel. Kadaytan naikat, anya kinkuha na kapsat, nalabusan kinkuha na tipan nakabalin. Tapay, nagbalin nga kasmay sa nga animal. Tayo yung description na ito na kapsat, naipanaw kinkuha na, iti pagarian. He experienced lycanthropy, a wolfman syndrome, which he personally think he is an ox. Kita nyo ay ito na kapsat, dahil iti sakit, nga naipan kinkuha na lycanthropy, kasumalaang wolfman syndrome. Panunod na ito nakabsat, kat kasmay sa baka. So ano kitkitaan tayo, dahito'y itinapasamak ken Nabucodonosor. Naited kinkuha na teleksyon iti narigat nga banag. So nga ito nakabsat, dahito'y iti dakkel nga adal nga ited na kadatayo ni Nabucodonosor. Kalpas na dahita, anya ti kunana iti 36 kan 37. Iti daydimot lang nga panawon, tinakam ko nagpulang kanyak, ket maipay ti dayag ti pagaryak. Ti dayaw ken kinatanok, nagpulang da kanyak, ket dagiti konseheros ko ken pangulwag, sinapuldak ket naisubliak ti pagaryak, ket mang nibi-nibi a kinatanok, na inayon kanyak, nga rod siyak ni Nabucodonosor, dayawag ken itandudok ken itanok ko ti ari ti langit, agsipod ta amin nga aramid na pudnoda, ket dagiti dalan na kinaustisya, ket iso mabalin na a pagpakumbabaan, dagiti magna itik kinatangsit. Kita nyo ay ito nakapsat, anyan tinapasamak kini Nabucodonosor. Kunana di jay, intanok na iti Diyos sa di langit. Dahito yung tipan na konvertir ay tinakabsat ni Nabucodonosor. Naipulang kenkwa na ti pagarian. Naited kenkwa na ti kinatanok. Ngam nang nangruna ay tinakabsat na dan iti bilag iti kinapakom baba. So ano kikitaan tayo ay tinakabsat? Di pan na konvertir na arrogance is substituted by humility. Dahil kinapalangguad na nasukatan iti kinapakom baba. O niya na ito nakabsat nga nagsayat nga banag. Dahil kinapalangguad tayo masukatan iti kinapakom baba. May kadwa ito nakabsat. Iti napalangguad nga ari nagbalin anapakumbaba nga ari. Anyan nga nagpintas nga absat nga damag. Daytoy iti naaramid iti parabor ni Apo Diyos. Nabalbaliwan kakabsat. Dahil tao nga napalangwad, dahil tao nga nabilag iti pan nakabalin na, iti pan nakasagid ni Apo Diyos kinkwana, nadan iti kinapakom baba. The tyrannical ruler became compassionate king. Dahil ari di kapsat, nga awan ti asina. Dahil ari, nga awan iti kaputeng na. Yan na pasamak, nagbalin, nga ari amanang nga asi. Anyan na iti nakapsat nga nagbayat, dahil ito'y nga buya, iti pa na konverter. So, mabasan tayo iti nakapsat, iti kapitulo 4, iti Daniel. Ado nga manursurat ko na nakapsat, in kabil da ito ni Daniel, ito yan iti libro na kapsat, haan nga ni Daniel tinagsurat, no dikit di ni Nabucodonosor, tada ito'y iti conversion story ni Nabucodonosor. Ay, ito na kapsat. So, nagmayat to. So, kung kunag itibag ito na kapsat, no, danto ti gundaway nga, mapantay di langit, may santo ay na kapsat sa pulag ni Nabucodonosor. Tanong kitaan tayo dito kahit na kapsat. May sangari nga napalangguad, ngay pagarup na iti, ngay so iti Diyos. Ngay iti parabor ni Apo Isus, napaluunang iti puso na kat nagbalin,
nga napakumbaba. So iti daytoy kabsat nga rabi, kada kayo kakabsat, nga no anyaman iti naglabas iti panagbiagyo, nagbibuhay daytoy, pasagid tayo, kiniapo Diyos. Tayo sulaeng iti mangpalukneng kadag iti puso tayo. Anyaman iti naglabasan tayo, naglasatan tayo iti naglabas, anyaman nga basol nga dakata tayo, mabalin nga pakawanan ni Apo Diyos ita. Daytoy iti panawen nga panangawat tayo kenkwana. Kuna ito nakabsat ni Mrs. White. Kuna na, there is need of decided changes. It is time for us to humble our pride, self-willed hearts, and seek the Lord while He may be found. The Lord is calling upon us to come into line. The day is far spent. The night is at hand. The judgment of God are already seen, both on land and on sea. No second probation will be granted us. This is no time for making false moves. Let everyone thank God that we still have an opportunity to form character for the future eternal life. Kanyo ay nagabsat, kunana ni Miss White, adape lang iti gundaway tayo. Nga sukugan, iti kababalin tayo. Nga dahito nga panakasukog, agturong iti nainlangitan. Anya na ito nagabsat nga nagmayagundaway. Pasukog tayo, kinapa Isus. Pasagid tayo, kenkwana, tati parabor na iso ti mga anay, kadagiti, pagkapsutan tayo. So, iti dahito nga rabi, denggan tayo manan ni Pastor John, iti panangtid na, iti kanta kada tayo. Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga taong nalalayo sa Kanya'y nawawaglit. Bakit hindi mo subukan ngayon sa Kanya ay lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay, walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakilat, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Taglay mo ang kabiguan, sakit at mga karamdaman. Magagawan ng lunas yan, walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos.
imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakilat, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Walang imposible sa Diyos. Agyaman tayo iti kanta nga nagagantayo. Sapay kadi. Tayo mutagtagan tayo dahi nga kanta nga mangted iti tibker iti pamati tayo. Kararag tayo. Man nakabilin nga Diyos amami anay langitan. Iti dayto nga rabi agyaman kami iti adal nga inted mo kada kami nang nangruna pan nakabalbaliw ni Nabucodonosor. Apo mi nga Diyos, itutuman day nga parabor kada kami. Alay iti dawat mi, itinagan na po may Jesus. Amen. Ito no rabi, nabigat manan ay tinakabsat. Agkikita tayo manan, iti kastumo lang ang oras, itultuloy tayo, nga dalan, iti sasaw, na po Diyos. Taimbag, na rabiyo, Diyos tagin na amin kada kayo.